דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל אריינגיין גוטע מחשבות אין גוטע ריכטונג. בנוגע די שאלה פארוואס ציוניזם איז אקעגן אידישקייט. מיר דארפן וויסן וואס מיינט א איד, און קעגן דעם וואס מיינט ציוניזם. א איד מיינט אז מען גלייבט אין אייבערשטן, אלע י"ג עיקרים, און מען איז מקיים די גאנצע תורה. אידן זענען דעם אייבערשטנ'ס קנעכט, דעם אייבערשטנ'ס קינדער, און דער אייבערשטער איז אונזער גאט, אזוי ווי ס'שטייט אין די תורה, ווער ס'גלייבט אין דעם אייבערשטן און האלט די תורה גייט אריין אין כלל ישראל. דער אייבערשטער האט אונז געגעבן ארץ ישראל מיט א תנאי אז מען זאל פאלגן די תורה, און אויב חלילה מען וועט נישט פאלגן די תורה וועט ער אונז מוזן פון דארט ארויס שיקן. צוליב עבירות האט אונז דער אייבערשטער ארויסגעשיקט אין גלות צושפרייט צווישן די פעלקער. דער אייבערשטער האט אבער צוגעזאגט דורך די נביאים, נביאי אמת וצדק, אז ער וועט אונז אויסלייזן, און אז ער אליין וועט אונז אויסלייזן פון גלות און צאמנעמען, און דאס וועט ער מאכן דורך גרויסע ניסים ונפלאות וואס די גאנצע וועלט וועט עס אנערקענען, און דער אייבערשטער וועט איבערמאכן די וועלט אז די גאנצע וועלט זאל אים דינען, זאל נישט זיין מער קיין שום שלעכטס אויף די וועלט, און די גאנצע וועלט צוזאמען וועלן אים דינען, אזוי ווי מען זאגט עס אין די תפילה פון ראש השנה און יום כיפור, ועשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם, אלע די גאנצע וועלט וועט מאכן איינס צו דינען דעם אייבערשטן מיטן גאנצן הארץ. און ער האט אונז אנגעזאגט מיט דריי שבועות אז מיר טארן נישט אראפנעמען פון זיך דעם גלות, מען טאר נישט מורד זיין אין די פעלקער, מען טאר נישט ארויפגיין צוזאמען קיין ארץ ישראל, נאר יעדער איינער זאל זיין מיט הכנעה אונטער דעם פאלק דארט וואו ער וואוינט, און מתפלל זיין פארן שלום פון דעם פלאץ דארט וואו ער וואוינט, און זיין געטריי צו דעם פלאץ וואו מען וואוינט. און דערפאר זיצן אידן שוין 2000 יאר אין גלות, אלע גדולי ישראל אין משך פון די 2000 יאר, אלע ערליכע אידן האבן מקבל געוועזן דעם אונטערטעניגקייט אז מען זאל זיין געטריי און אונטערטעניג און נישט רעוואלטן, נישט וועלן זיך אויפהייבן אליין פון גלות, אפילו נישט ארייננעמען אזא מחשבה אין קאפ, ווייל אזא מחשבה פון אויפשטיין פון גלות איז אקעגן וואס דער אייבערשטער האט געווארנט, ס'איז אקעגן די אמונה אז דער אייבערשטער אליין וועט אונז צאמנעמען. ס'האט זיך געגאסן טייכן בלוט אין משך פון גלות, ס'איז נישט בייגעפאלן פאר קיינעם אין משך פון די גאנצע צייט אז מען זאל ארייננעמען א אנדערע מחשבה אין קאפ און זיך יא שטעלן אויף די פיס און זיך קעגן שטעלן אקעגן דעם די צרות וואס כלל ישראל ליידט. פארוואס איז דאס נישט געוועזן? ווייל מען האט געגלייבט אין אייבערשטן, מען האט געגלייבט אין די תורה. אזוי איז געגאנגען ביז ציוניזם. ציוניזם זענען אויפגעשטאנען מענטשן וואס האבן נישט געגלייבט אין באשעפער און נישט געגלייבט אין זיין תורה. זיי האבן אריינגעברענגט א אנדערע מחשבה, א פארקערטע מחשבה, יא אויפהייבן דעם קאפ, נישט זיין מער בהכנעה, יא רעוואלטן, יא צוזאמען נעמען זיך, יא זיך אויפבויען אקעגן די אלטע מחשבה. די אלטע מחשבה איז געבויט אויף אמונה, מען גלייבט אין אייבערשטן און מען גלייבט אין זיינע נביאים און זיין צוזאגן. די נייע מחשבה, מיר רעדן פון מחשבה, איז געבויט אויף צו לייקענען אין די אלע זאכן. פארשטייט מען אז דאס איז פארקערט פון יסוד פון כלל ישראל, וואס כלל ישראל איז געבויט אויף אמונה און אויף יא האלטן דעם אייבערשטנ'ס מצוות. דאס איז דער געדאנק פון ציוניזם. דער מצב וואס שטייט היינט פאר אונזערע אויגן איז די פירי, די תוצאה פון דעם געדאנק פון ציוניזם. ציוניזם איז אין דריי וועגן פארקערט פון דעם יסוד פון אידישן פאלק. איינס, זענען פשוט'ע כופרים, אנשטאטס וואס דער כלל ישראל איז דעם אייבערשטנ'ס פאלק, און דער אייבערשטער האט צושאפן און זיין תורה האבן צושאפן אויפן כלל ישראל, האבן זיי גענומען דעמאקראטיע אז דער רבונו של עולם זיין תורה האט נישט וואס צו שאפן אין כלל ישראל, דעמאקראטיע הערשט, און מיט דעם איז אויסגעריסן די גאנצער שעבוד וואס די כלל ישראל האט צום אייבערשטן. אט דער פאקט שטייט פאר אונזערע אויגן, דאס איז דער יסוד פון די ציוניסטישע מדינה, דעמאקראטיע. צוויי, אזוי ווי מיר האבן פריער געזאגט אז די כלל ישראל האט דעם געדאנק פון הכנעה אונטער די פעלקער, און דאס איז געבויט אויף אמונה. ציוניזם האט דעם פארקערטן געדאנק, און זעלבסטפארשטענדליך אז דער פארקערטער געדאנק איז אקעגן אמונה. דא רעדט מען פון מחשבה, אמונה איז מחשבה. דער צווייטער וועג, דאס מיינט אז אפילו די וואס זיי שטעלן זיך אויף די פיס זענען זיך מתקומם, וואלטן געווען שומרי תורה, זענען וואלטן געווען שומרי תורה, אבער דער געדאנק וואס זיי האבן איבערגענומען, וואס זיי האבן אריינגענומען אין קאפ, דאס איז פארקערט פון אמונה, דאס איז דער צווייטער וועג. דער דריטער וועג איז מכח דעם געדאנק זיך שטעלן אקעגן די פעלקער, איז זעלבסטפארשטענדליך אז ס'קומט ארויס פון דעם שפיכות דמים. און אזוי איז טאקע געוועזן, די ציוניסטן האבן זיך באזעצט אויפן קאפ פונעם פאלעסטינער פאלק, און זעלבסטפארשטענדליך אז דאס ברענגט שפיכות דמים. אזוי ווי די פריערדיגע גדולים האבן געזאגט, איינס פון די טענות אויף ציוניזם אז זיי נעמען זיך אונטער א זאך ווי שפיכות דמים. מען האט באגזלט דעם פאלעסטינער פאלק און נאך אנדערע, צוגענומען זייער לאנד, ארויסגעטריבן זיי פון דארטן מיט גזילה, מיט רציחה, מיט אומרעכט. דאס איז דער דריטער וועג. אנדערש ווי אידן האבן זיך אייביג געפירט, אידן זענען אייביג אין גלות געווען בשלום מיט הכנעה צווישן די שכנים וואס האבן געוואוינט. אויך די זעלבע אין פאלעסטינע און ארץ ישראל האבן זיי געוואוינט בשלום און בשלווה אלע יארן. דאס איז א פאקט וואס יעדער איינער קען זיך איבערצייגן. זענען געפארן אהין איינציגע אידן צו דינען דעם אייבערשטן. זיי האבן נישט געהאט קיין שום מחשבה פון ארגאניזירונג פון פאליטיק, זיי זענען געווען געטריי צו די רעגירונג וואס דארט האט געהערשט, און צו די שכנים צווישן זיי צווישן וועמען מען האט געוואוינט, און זיי האבן זיך אלע געוואוינט בשלום ובשלווה ברידערליך. ציוניזם וואס האט איבערגעביטן די מחשבות, זענען געקומען מיט א מחשבה פון הערשן איבערן לאנד, און פארשטייט זיך מיט זיך אליין אז ס'איז געווארן שפיכות דמים, עס קען דאך נישט אנדערש זיין. איז צוליב די דריי טעמים איז ציוניזם אקעגן אידישן פאלק. און אקעגן אמונת ישראל און אקעגן די תורה. ציוניזם איז די גרעסטע קאטאסטראפע פאר אידן, און מאכן אויכעט טראבל פאר אנדערע. די צווייטע שאלה, צו איז איינער וואס ער איז אקעגן ציוניזם א אנטיסעמיט? צו הייסט דאס אנטיסעמיטיזם אויב מ'איז אקעגן די ציוניסטישע מדינה? איז די תשובה אויף דעם, ווי קען דאס זיין צוזאמגעבינדן די צוויי זאכן צוזאמען, אז בשעת ציוניזם איז געבוירן זענען אלע גדולי ישראל און אלע ערליכע אידן געווען אקעגן ציוניזם, און מ'האט געהאט א גרויסע מלחמה אקעגן ציוניזם, נו זענען דען געווען די אלע אידן אקעגן זיך אליין? קען דאך נישט זיין. און פון דעמאלטס אן ביזן היינטיגן טאג זענען די אמת'ע גדולי ישראל, די אמת'ע ערליכע אידן, אקעגן ציוניזם, אקעגן די ציוניסטישע מדינה. די אלע גדולי ישראל, אלע ערליכע אידן זענען גרויסע אוהבי ישראל. זיי זענען נישט חשוד חס ושלום אויף שנאת ישראל, נאר פארקערט איז די מעשה, טאקע צוליב אהבת ישראל, און זיי פארשטייען אז ציוניזם איז א גרויסע אומגליק פאר שונאי ישראל, דערפאר זענען זיי אקעגן ציוניזם. פארשטייט מען אז זיין אקעגן ציוניזם, קעגן די ציוניסטישע מדינה, און אנטיסעמיטיזם איז צוויי זאכן. מיר האלטן פארקערט, די גרעסטע שנאת ישראל איז די עקזיסטענץ פון די ציוניסטישע מדינה און פונעם געדאנק פון ציוניזם. דאס איז אנטיסעמיטיזם. און מיר ווייסן אויך, ווער ס'וויל מודה זיין מיטן אמת, ווער ס'קען היסטאריע, אז די ציוניסטן האבן צוגעברענגט צו די קאטאסטראפע וואס איז געווען פאר זיבעציג יאר צוריק. עס איז געוועזן סיי א שטראף פון אייבערשטן וואס ער האט אנגעזאגט אז טאמער מ'וועט עובר זיין אויף די שבועות וועט חלילה קומען שפיכות דמים, און ליידער איז אזוי געוועזן, ווייל ווייל ציוניזם האט זיך צושפרייט צווישן אידן, און אפילו מ'האט מלחמה געהאלטן איז אבער נישט געווען זעהט אויס די געהעריגע מלחמה אקעגן דעם, איז געקומען דער שטראף וואס די תורה זאגט אני מתיר את בשרכם. און אויכעט הינטן דא אויף דער ערד, ציוניסטן האבן געטשעפעט, זיי האבן פראטעסטירט און זיי האבן באיקאטירט, ביז זיי האבן ארויפגעטריבן די שנאה פון געוויסע פעלקער, און ס'איז געשען דאס וואס ס'איז געשען. איז פארקערט, מיר האלטן גאר אז ציוניזם און די ציוניסטישע מדינה, דאס האט וואס צוזאמגעבינדן מיט אנטיסעמיטיזם. עס איז דא אויכעט מימרות פון די פריעריגע ציוניסטן וואס האבן אפן געזאגט אז אידן בעיקר דארפן בויען דאס לאנד און אידן קענען גיין חס ושלום אין קרעמאטאריום, רבנים שפעציעל, אזוי האט געזאגט ווייצמאן דער שטאטסמאן, דער ערשטער שטאטסמאן, און גרינבוים איינער האט געזאגט איין קי אין פאלעסטינע אין ארץ ישראל איז חשוב'ער ווי אלע אידן אין חוץ לארץ. עס איז דא אזא זאך אז מענטשן וואס זענען אנטיסעמיטיזם, וואס זענען אנטיסעמיטן, איז זענען זיי אקעגן די ציוניסטישע מדינה. זיי טוען באהאלטן זייער אנטיסעמיטיזם און זיין אקעגן די ציוניסטישע מדינה. דא מסתם אזא זאך, אבער נישט אז די צוויי זאכן זענען צוזאמגעבינדן, ס'איז צוויי סעפערעט זאכן. און די ציוניסטן נוצן זיך מיט יעדן איינעם וואס ער איז אקעגן זיי, ארויפצושמירן אויף אים דעם נאמען אנטיסעמיט. אבער עס איז נישט ריכטיג, עס איז צוויי סעפערעט זאכן. מיר בעטן דעם אייבערשטן אז דאס זאל זיך אויפהערן, עס זאל מער נישט עקזיסטירן קיין ציוניסטישע מדינה און דער געדאנק פון ציוניזם, און מען זאל בקרוב זוכה זיין צו גילוי כבוד השם במהרה בימינו אמן.